Самидов Ильмир, Учалы. Учалының горный тауҙарын күтәреп өйрәнгән егет Эльмир өсөн был еңел генә күренеш. Так, то Эльмир поднимает камень весом 98 килограмм. Так, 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 Учалы бармы? Учалы, давайте поддержим. Так, 98 килограмм. На вершине теперь у нас на подходе камень весом 116 килограмм. Учалылар юҡ бында.